Max et le masque magique des mères Max adoraient jouer sur la plage. Mais il avait un petit secret. Il avait peur de mettre la tête sous l'eau. Et si un monstre me chatouille les pieds? Et si je ne vois plus rien? Disait-il à son grand frère Robert, qui riait en secouant la tête. Un matin, pour ses 6 ans, Max reçut un drôle de cadeau. Un masque de plongée bleu brillant, avec un tuba en forme de dauphin. C'est pour voir les poissons rigolos sous la mer, expliqua Robert en lui faisant un gros câlin. Mais, et les vagues? Et les algues qui collent? Demanda Max, les yeux ronds. Robert lui prit la main. Viens, on va juste mettre les pieds dans l'eau. Promis, je reste avec toi. Sur la plage, Max serra son masque contre lui. Le sable était chaud, le soleil faisait danser des étoiles sur l'eau. Allez, petit frère, encouragea Robert en lui mettant le masque sur le nez. Max avança doucement. L'eau était fraîche, mais gentille. Il respira un grand coup et plongea la tête sous les vagues. Oh là là, sous l'eau, c'était comme un autre monde. Des poissons rouges et jaunes nageaient en cercle autour de lui, comme une ronde de copains. Coucou, aurait dit Max s'il avait pu parler. Un petit poisson clown, orange avec des bandes blanches, sortit la tête d'une anémone fleurie. On dirait un clown de cirque, pensa Max en riant et en faisant des bulles. Blou bloup. Plus loin, une méduse transparente dansait comme un nuage engelé. Pas peur, elle est douce, chuchota Max dans sa tête. Soudain, quelque chose bougea dans le sable. Un crabe rigolo, avec une coquille rose et des pinces en cœur, marchait en travers. « Salut, monsieur Crabe !» murmura Max. Le crabe claqua ses pinces, clic-clac, et partit en courant. Près d'un rocher, Max vit une étoile de mer violette. « Une étoile tombée du ciel ?» se demanda-t-il. Mais non, elle bougeait lentement, comme pour lui faire coucou. Robert tira doucement son bras. « Max, regarde là, bas !» Une raie géante, plate comme une assiette volante, glissait au-dessus d'eux. « Elle a l'air d'un cerf-volant magique !» s'exclama Max dans ses bulles. Robert montra un endroit plein d'algues vertes qui dansaient. « On dirait une forêt sous-marine !» dit Max. Dans les algues, il découvrit des bébés poissons transparents, un bernard l'ermite, avec une coquille en spirale, et même un hippocampe doré. « C'est un cheval de mer !» chuchota Robert. L'hippocampe fit un petit signe de queue avant de disparaître. Quand ils remontèrent à la surface, Max était tout excité. « Robert, j'ai vu des amis sous l'eau, et un crabe qui fait clic-clac. Et... chut !» rigola Robert. « Dessine tout ça avant d'oublier. » Le carnet des secrets de la mer, de retour à la maison, Max attrapa ses crayons. Il dessina le poisson clown, avec un chapeau de cirque, bien sûr, la méduse nuage, en violet pailleté, Monsieur Crabecœur, pince en forme de bonhomme, l'étoile de mer violette, avec un sourire en arc-en-ciel. « C'est trop beau !» s'exclama maman, en collant les dessins sur le frigo. « On dirait que la mer t'a raconté ses secrets. » Max hocha la tête sérieusement. « Elle m'a dit que sous l'eau. Il y a plein de copains qui attendent qu'on joue avec eux. » Depuis ce jour, Max et Robert allèrent plonger chaque semaine. Ils apprirent ensemble. 1. Les poissons clowns vivent dans les anémones, des fleurs sous-marines qui les protègent. R. Les méduses ne piquent pas, toutes certaines sont douces comme des guimauves. 3. Les crabes marchent de travers car c'est plus rigolo. 4. Les hippocampes s'accrochent avec leur queue pour ne pas être emportés. Un jour, Max trouva même un coquillage en forme de cœur. « C'est un cadeau de la mer », dit Robert. Max le garda dans sa poche, au cas où il rencontrerait une sirène. La leçon de la mer. Un soir, en regardant le soleil se coucher sur l'océan, Max murmura « Avant, j'avais peur de l'eau. Maintenant, je sais qu'elle est pleine d'amis. » Robert lui donna un high-five. La mer, c'est comme un livre géant. Il faut juste oser tourner les pages.